Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum Oustad, eski mo gagn drwa al fer oumra pou mo papa ki intekal? Premie fwa mo pou al fer oumra. E ou gagn drwa, ser an Islam, fer oumra pou ou e osi pou ou papa. Sof ke kondision, bazan lor hadis Bukhari, ke ou bizin fini fer oumra pou ou avan. Ki vedir ke kan ou sort Moris, ou fer lintansion, ou met ou dan leta ihram, ou fer lintansion pou ou an premie ki ou pe al fer oumra. Kan ou fini al laba, ou fini terminn ou oumra pou ou personelman, lerla bann zour ki reste, ou kapav rod enn zour ladan pou fer enn oumra pou ou papa. Si ou ankor dan Makka, lerla saki ou bizin fer, ou bizin al Taif, al lor miqat dan Taif, avek lintansion pou fer enn oumra pou ou papa, lerla ou konplet so oumra parey kouma ou finn fer pou ou. Me si ou finn fini sort Makka, ou al Madina, ou anvi fer oumra pou ou papa, lerla ou pran depi miqat Madina, Dhul Hulayfa, lerla ou retourn Makka, ou fer enn oumra pou ou papa, inshallah. Bazan lor kwa, hadis ki raporte par Bukhari, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv enn dimoun ki apel Shubruma, ki pe fer niyat, li dir, "Labbayk an Shubruma." Alor, donk, li pe fer lintansion pou kelkin ki apel Shubruma. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Shubruma la, kisannla sa?" Li dir, "Se mo frer ki finn fini mor." Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hal hajjajta an nafsik?" Eski to finn fer hajj pou twa avan? Alor, li dir li, "La." Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hujja an nafsik." Fer hajj pou twa avan, "thumma hujja an Shubruma," e answit to fer hajj pou Shubruma, vedir lane prosenn. Savedir, bazan lor la, bann savan finn dedwir ke, vwala, setadir enn dimoun, li bizin fer pou li avan, avan ki li fer pou lezot. Kestion swivan. Assalamu alaikum, eski mo kapav fer namaz Fajar kan mo leve 7h30 AM? E si arive mo finn dormi, mo pa finn resi tann alarm sone. Alhamdulillah, mo fer sink fwa namaz toulezour. Please advise. Alor, si enn dimoun finn lev tar, e sa, kan li lev tar, sete pa par neglizans. Li finn met alarm, alarm pa'nn sone, oubien li finn mal met alarm, oubien li pa finn tande, oubien li ti malad, li pa'nn kapav leve, oubien dan bann sirkonstans kot li pa finn kapav fer swalat dan so ler, par exanp, lapolis ti trap li, oubien li ti dan lakour, li ti dan box. Bann sitiasion parey. Alor donk, ninport premie loportinite pou li fer swalat, premie moman ki li lib pou li fer swalat, li oblize fer swalat dan sa ler la. Li pa retard li. Savedir, si ou abitie fer namaz dan ler, ou leve 7h30, kouma ou leve, biensir, ou prepar ou, ou al fer ou bezwin, ou lav ou labous, kouma ou fini, ou met ou linz, lerla ou fer ou swalat anplas. Nonpli, kan ou leve 7h30, ou dir, "Ok, mo bizin fini fer nashta, mo pou al bazar, lerla 11h, mo fer namaz Fajar." Sa pa gagn drwa. Le premie moman ki ou fer, ki ou lib, apre ki ou finn oubliye, oubien apre ki ou finn sorti dan bann sitiasion ki nou finn explike oparavan, lerla ou fer ou swalat instantaneman dan sa moman la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man nama an salatin aw nasiyaha," selwi ki finn dormi, li pa'nn resi fer swalat parski li pa finn konsian, oubien li finn oubliye li, "falyusalliha idha dhakaraha," ki li fer li kouma li pans li. Ki li fer li kouma li pans li. Savedir le premie moman. Savedir si ou finn leve 7h30, ou bizin toutswit, premie kiksoz, ou fer ou bezwin, ou lav ou labous, ou met ou linz, ou fer ou swalat, premie aksion ki ou bizin fer, ou pa tard li. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn biznes legim. Kan kone pri pou monte, eski mo gagn drwa garde apre vande? Kan pri pou fini monte, mo gagn plis. E ena trwa sitiasion ki nou bizin konpran. Nimero 1, enn sitiasion antan ki ou propriyeter bann prodwi ki ou ena monopol lor la. Bann prodwi vital, bann prodwi de baz, bann prodwi de bann premie nesesite. Nouritir, delo, dile, disik, bann kiksoz parey ki bann nouritir de baz, ou napa gagn drwa kasiet pou kre enn peniri artifisiel, haram. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ihtakara fahuwa khati. Man ihtakara fahuwa khati." Selwi ki finn kre enn peniri artifisiel, li finn fer enn erer, ki vedir li finn fer enn pese. Alor donk, sa se premie sitiasion. Deziem sitiasion, e ou finn kre enn peniri artifisiel, me selman, ena plizier laboutik ki vann mem prodwi. Dan ou landrwa, dan enn sel semin, ena kat, sink laboutik ki vann mem item. Me ou'nn gard ou item, ou pa'nn vande. Savedir kan kliyan la pou vinn kot ou, li pa gagne, biensir, li pou al dan deziem laboutik la, li pou gagn li anplas. Li pou mars de, trwa pa, 10, 15 minit, li pou gagn lot laboutik, li pou aste li. Dan se ka, pena okenn problem. Dan se ka, pena okenn problem. Parski ou pa pe koz prezidis, parski li ena bann alternatif ki li kapav gagne. Trwaziem sitiasion, ena enn konivans, ena enn konplo ant bann boutikie. Zot tou dan landrwa, ena sink laboutik dan landrwa, tou le sink laboutik, e pou enn dimoun al rod enn lot plas, li bizin roul 1 er-d-tan, par exanp, pou al rod enn lot plas. Sa sink laboutik la, zot tou inn tom dakor pou kasiet sertin prodwi pou kre enn peniri artifisiel. La osi haram. Savedir dan de ka li haram. Kan ou ena monopol konplet lor bann prodwi vital, ou pa gagn drwa. Deziem, kan ena enn konplo oubien enn konplisite de tou bann laboutik pou kasiet bann prodwi vital, lerla pou kre enn peniri artifisiel, sa de la pa gagn drwa. Par kont, si ou tousel ki pe kasiet sa, me lezot pe vande, dimoun la, li pa trouv kot ou, li al laba, pena okenn problem. Nou ena enn katriem sitiasion, ou pe kasiet bann prodwi ki pa vital, ki pena nanye a fer avek bann prodwi de baz. Sokola. Ou pa anvi vann sokola la, sela pli tar ou pe panse ou ki pli tar dan de trwa mwa, sokola pou monte. Me sa pena okenn problem parski li pa vital. E bazan lor kwa nou gagn drwa, vedir dan se ka, ou kapav, mem si lezot laboutik pena ou tousel ena, li pa prodwi vital, parski ti ena enn sahabi ki apel Ma'mar, li, li ti pe fer bann peniri artifisiel pou bann prodwi ki pa vital. Personn pa ti ena okenn problem avek li. Savedir, prodwi de baz, si ou ena monopol, pa gagn drwa, si ena konplisite de tou bann vander, pa gagn drwa, bann prodwi ki gagn drwa, se bann prodwi ki pa vital, oubien bann prodwi ki lezot plas gagn li, me ou ki pa anvi vann li, dan se ka, ou kapav fer li. Savedir avek le detay ki mo finn explike. Kestion swivan. Si mo'nn rat namaz Maghrib akoz travay oubien commitment, eski mo kapav ranplas li, mem Zohar, Asar, et cetera, de lapar de nou ser Nusayha Soukichan? Travay, se pa enn rezon pou retard swalat. Ou retard swalat, si ou ti malad, ou finn dormi, ou pa'nn resi, ou pa'nn realize, ou ti lor box dan lakour, oubien ou ti pe fer enn loperasion, oubien ou ti pe sibi enn loperasion. Sa bann ka ki ou retard swalat, li pa enn problem. Me retard swalat akoz travay, ou pe vann gato, ou pe retard swalat, oubien ou travay dan lizinn, ou pe retard swalat, sa ou pa gagn drwa. Parski swalat, so laps de tan, li tre vast. Namaz Fajr ena apepre 1 er-d-tan edmi. Zohar 2 er-d-tan, Asar 2 er-d-tan, Maghrib 1 er-d-tan, Isha 2 er-d-tan edmi. Eski ou pa kapav trouv dan 2 er-d-tan edmi 5 minit? Savedir ou pa gagn drwa retard ler swalat, exsepte dan bann ka exsepsionel kouma nou finn mansione. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun fer enn vwayaz aletranze pou enn peryod de 6 a 7 zour, eski li kapav rakoursi zwenn bann swalat? De lapar de nou ser, de nou frer Yasin Mohammad. Diverzans bann oulama lor nomb de zour ke ou gagn drwa rakoursi swalat e nomb de zour ki ou bizin aret rakoursi swalat. E kan nou get bann lopinion de bann lekol de panse, lekol Hanafit, pou zot 15 zour. Savedir si ou al enn pei, si ou pe res andesou de 15 zour, mwins de 15 zour, ou gagn drwa rakoursi swalat. Plis de 15 zour, ou pa gagn drwa. Lor 16em zour, ou bizin koumans fer kat rakat. E par kont, lopinion de bann mazhab Maliki e Shafi'i, 4 zour. Savedir si ou finn al fer enn vwayaz, 15 zour. Apre 4 zour, ou bizin rekoumans fer swalat normal. Lopinion de Imam Ahmad, 5 zour. Si ou finn al dan enn pei enn mwa, apre 5 zour, lor siziem zour, apartir siziem zour, ou bizin rekoumans fer ou swalat kat rakat. Me lopinion pli otantik, nou, nou pa krwar, nou pa baz lor, nou pa pran nou reper lor nomb de zour. Nou pran nou reper lor, vedir, desizion pou establish, pou settle dan sa landrwa. Par exanp, mo pe al an Angleter, mo pe al etidie pou 4 an. Savedir, mo lintansion li fix, mo pe al settle pou enn nomb de zour. Mo pa pe al fer enn vwayaz, mo pe al fer enn travay fix, mo pe al aprann, mo pe al abit laba. Kan ou pe al dan enn landrwa pou settle, pou travay, oubien pou etidie a long term, dan se ka, ou pa fer swalat rakoursi, ou nepli enn vwayazer. Me si ou al dan enn landrwa, ou pa pe settle, me selman ou pa pe kone kan ou pou retourne. Par exanp, ou al dan Lenn pou al fer enn loperasion. Loperasion la, li pou depann sertin bann tes, sertin bann analiz. Li kapav, premie semenn, zot pou met ou lor enn tes, enn trial. Lerla zot pou koumans fer bann lexperyans avek ou. Li kapav lor deziem semenn pou fer loperasion, li kapav lor trwaziem semenn, kouma li kapav lor apre 2 mwa. La, tan ki ou pe res laba, ou pa ankor settle. Savedir, tou sa bann zour ki ou pe res laba, 1 mwa, 2 mwa la, ou kapav rakoursi swalat. Bazan lor kwa nou finn dir sa? Bazan lor enn resi de lapar de Ibn Umar, enn sahabi, ki trouv, sa resi la trouv dan Musannaf Abdul Razzaq, kot li ti pe res dan enn landrwa, dan bann landrwa Kokav. Vedir Azerbaïdjan, Tchétchène, Daghestan, et cetera. Alor, li dir, mo finn res laba pandan 6 mwa, mo finn rakoursi swalat, ma lam anwi al-iqama. Tan ki mo pa finn fer lintansion pou settle, mo finn toultan, vedir fer rakoursi, ki vedir, li ti instab, li pa ti kone kan li pou retourne. Se sa finn dire pandan 6 mwa, sa desizion, sa indesi la. Alor, pandan 6 mwa, li kontign fer rakoursi swalat. Par kont, regroup swalat dan mem ler, ki nou apel sa jam'a. Fer Zohar, Asar dan mem ler Zohar, oubien fer Zohar, Asar dan ler Asar. Fer Maghrib, Esha dan ler Esha, oubien fer Maghrib, Esha dan ler Maghrib, ou pa gagn drwa fer sa mem ki ou an vwayaz, sof pandan deplasman. Par exanp, ou'nn al dan Lenn, ou a Bombay, ou pe res laba pou enn semenn, ou kapav rakoursi swalat. Donk, ou kapav rakoursi ou swalat, me eski ou refer swalat Zohar, Asar ansam? Non. Kan ou kapav fer sa? Par exanp, la ou'nn sorti lor deziem zour Bombay, ou pe al New Delhi, ou pe pran trin, ou pe pran avion. Sa deplasman la, pandan deplasman, ou gagn drwa regroup de swalat ansam. Me kan ou settle dan ou lakaz, ou'nn al Langleter, ou pe al res kot ou ser, pandan 2 semenn ou pou dan lakaz laba, eski ou gagn drwa fer Zohar, Asar ansam? Ou pa sipoze. Savedir, rakoursi, tan ki ou an vwayaz, ou pa finn fini fer desizion pou settle, ou rakoursi, me regroup de swalat ansam, sa selman pandan deplasman, pandan ki ou dan vwayaz ou an deplasman. Kestion swivan. Eski enn madam gagn, kan li fer so wazou, kan arive li fer masa lor latet, kan li pas so lame lor so seve, eski li gagn drwa pa retourn li devan, oubien li obligatwar? De lapar de nou ser Lovely Fadi. Ekoute, dan hadis, ena de form. Premie form de masa, ou pran ou lame depi ou fron, ou pase ziska larier, ziska kot ou seve termine, apre ou retourn li lor ou fron. Sa se premie fason. Deziem fason, ou pas li depi ou fron ziska larier, ou pa retourn li. Toulede fason ena, enn trouv dan Bukhari, enn trouv dan Abu Daoud, toulede otantik. Me bann oulama, zot finn montre ke pas devan, retourn ziska larier, retourn devan, pou bann dimoun ki zot seve kourt. Pou bann dimoun ki zot seve kourt. Par kont, bann dimoun ki zot seve long, ke se swa misie oubien madam, e zot finn pegn zot seve, par exanp, enn dimoun travay. Alor, donk, dan se ka, si li pou pas par devan, li pou retourn par deryer, so seve pou vinn sipa kalite lor so latet, dan se ka, li kapav pas li selman devan ziska larier. Sa par rapor a bann seve ki long oubien dan bann sirkonstans spesifik. Me enn dimoun so seve kourt, li pas devan par larier, li pa pou afekte li dan okenn fason, li pa pou destabiliz so seve, li fer li kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam normalman ti pe fer. Pas devan ziska larier e retourn par devan, sa se meyer fason. Me dan sertenn sirkonstans, ou kapav fer selman, sirtou pou bann madam, e ki sirtou li pa kot li, li andeor, li fer li pas li selman devan ziska larier. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Sheikh. Eski li permisib pou enn fi aprann kondwir avek enn male instructor, lakoz li pli bon marse e mo pa kapav afford sa ki female lakoz li pran ser? Mo pa dakor avek ou, li pa exak. Ena boukou bann instrikter madam ki li pran meyer marse. Alor, petet ou finn get enn sel, ou pa kapav baz lor enn de, ou dir non, be bann madam pran pli ser. Okontrer, bann madam, dan mo ka kot mo kone, mo kone bann madam pran, boukou bann madam pran mwin ser. Alor donk, se pa enn argiman valab. Dezieman, ou bizin fer ou zefor pou rod enn madam ki, konbien ser li kapav pran. Si arive vreman enn madam pran pli ser, si enn misie pe pran 1 er tan 350 roupi, li pa pou kapav pran 2000 roupi. Li kapav pran 375 roupi, li kapav pran 400 roupi enn kou, enn kout. Alor, anfindkont, si ou fer 3 mwa, ou kapav kout li sipa 1000 roupi anplis. Akoz 1000 roupi anplis pou viv dan halal, li pa meyer? Sa o ka ki vreman, si enn madam pran mwin, pli ser, me sa li pa vre sa. Dezieman, si arive ou pa finn trouv enn madam ki kapav pran meyer marse, ou pena lemwayin pou kapav pey 50 roupi pli ser, ou gagn drwa al avek enn misie, avek enn sel kondision, se ke ou amenn ou mahram avek ou. Ou amenn ou mahram avek ou, li res dan loto, tan ki ou dan loto avek sa misie la, li res dan loto. Pa ve dir ke dan taxi, enn madam pa gagn drwa vwayaz avek enn sofer tousel. Parski taxi, se pa enn plas diskret, sa. Me le problem, se ke kan ou pe pran taxi, enn madam, li pe pran taxi tousel, sofer avek li, li par deryer. Li, li par deryer. Me isi, kan ou pe al aprann kondwir avek enn misie, li akote avek ou. Parfwa, li bizin trap volan. Parfwa, li bizin trap direksion, pas vites. E souvan defwa, kan li pe trap volan, li fer sa par expre oubien par erer, li pe trap ou lame. Olie kan li pe trap vites, li atann ou lame lor vites, alor li montre ou kouma pas vites, li pe profit lokazion. Alor, se pou set rezon ke li pa rezonab, li pa akseptab ki enn madam, li al aprann kondir avek enn misie, sof dan bann ka exsepsionel, e so mahram avek li, so mahram, li ena enn lotorite, sofer la pa pou abiz lor madam la. Me personelman pou mwa, nou pa dan enn sitiasion kot enn madam bizin pran enn zom. Parski ena tro boukou opsion kot kapav enn madam ansegn ou, pa akoz 10 roupi anplis, 15 roupi anplis, ou al pran lerisk pou al ek enn misie. Kestion swivant. Eski kapav aste Bitcoin e fer asa avek sa? Eski kapav gard Bitcoin ziska ki so valer ogmante, et cetera? E Bitcoin, nou finn koz longman dan plizier fatwa series. Alor, personelman, pou lemoman, mo kapav dir ou abstenir avek Bitcoin ziska ke tou bann ti hik ki ena, bann ti interogasion ki ankor ena, li fini anleve. Nou pa deal avek Bitcoin pou lemoman, pli tar. Ziska ler, abstenir, parski ena tro boukou mwayin ki nou kapav fer bann tranzaksion, ena tro boukou mwayin ki nou kapav tranzakte e fer bann biznes lor online oubien ninport ki sa. Nou pa bizin, nou pa pou mor san Bitcoin ziska ler, alhamdulillah. Kestion swivant. E eski enn madam inn gagn so hayd, gagn drwa al masjid pou Jum'a, al ekout kozri, oubien teach bann zanfan, hifz Koran, et cetera, oubien al fer oumra, oubien kan li gagn so hayd? Le kat mazhab, zot pa dakor ki enn madam ki dan period al dan masjid. Me lopinion ki nou, nou krwar ladan, se ke pena okenn prev direk e otantik ki anpes enn madam dan so period al dan masjid. Me seki tre inportan, nou kone ki sertenn madam, zot fer bann, dan bann premie zour, zot gagn enn segnman egzazere, kot la, li transpers zot papie izienik, li transpers zot linz, e li kapav gagn lor dra, lor moket. Dan sa sitiasion la, si bann madam, dan bann sitiasion parey, pou sa bann premie zour la, li pa gagn drwa vinn masjid. Li pa gagn drwa rant dan masjid avek sa sitiasion la. Me si enn madam, li pa gagn sa bann sitiasion la, oubien dan bann zour apre ki tou so bann prekosion ki inposib pou li salir masjid, pena okenn mal ki li vini avek tou prekosion ki li pran. Alor donk, pena okenn problem si li pe kapav pran so bann prekosion neseser. Par rapor a oumra, e nou ena de sitiasion. Enn dimoun inn al oumra, li dan so period, ena 21 zour pou li fer oumra. Alor donk, si li pa'nn kapav le komansman, so period 5 zour, 7 zour, apre sela, li pou kapav fer so oumra. Mem dernie zour li, si li kapav fer so oumra. Alor, pena problem. Enn sel sitiasion kot li telman difisil, si inn arive enn madam, li'nn al Madina, li fini fer so 7 zour Madina, li ti prop, kan li'nn al Makka pou li fer oumra, kan res 3, 4 zour, li pa ankor fer oumra, kouma li'nn rant dan Makka, li pou fer 5 zour dan Makka, li'nn koumans gagn period. So period inn deregle. E normalman, li pou gagn period pandan 7 zour. Ki vedir, li pa pou kapav fer oumra, li'nn depans 200 000 roupi pou zis asize dan lotel. Ki li fer dan se ka? Si li dan sitiasion parey, kot li pena okenn lezot opsion, eksepte fer oumra oubien retourn lakaz san oumra, dan se ka, li fer oumra. Li pran tou so prekosion neseser, lerla li rant dan Haram Sharif, li fer so oumra dan sa leta la mem. Sa se enn opsion pou bann dimoun ki pena lezot alternatif, pena okenn zour anplis li pou kapav reste, lerla li kapav fer oumra dan sa leta la mem. Kestion swivan. Eski nou kapav servi larzan lintere pou aste twalet oubien septic tank? Nou pa gagn drwa servi lintere pou noumem, mem pou konstrir nou twalet oubien nou septic tank. Nou pa gagn drwa. Lintere, ou pa gagn drwa servi li pou benefisie ou, direkteman oubien indirekteman. Ou pa gagn drwa servi ou larzan lintere pou aste twalet pou met dan ou saldebin oubien dan ou twalet. Ou pa gagn drwa aste enn septic tank pou oumem, pou bann desarz. Ou pa gagn drwa pey ou lasirans avek sa, ou pa gagn drwa pey, vedir lamann avek sa, parski tousala apel sa ou pe benefisie avek sela, ou pa gagn drwa. Indirekteman osi ou pa gagn drwa. Par exanp, akote de ou lakaz, ena enn depotwar. Ou pe rod servi larzan lintere pou met li alord, pou pintir li, pou fer li vinn prop, et cetera, pou aste bann container pou kapav met salte. Bien indirekteman, ou pe benefisie oumem. Dan tou le sirkonstans, ki li benefisie ou direkteman ou indirekteman, li inposib, li pa posib ki ou servi larzan lintere. Larzan lintere, ou bizin donn li kelkin ki li, li benefisie avek sa, enn dimoun ki tre pov. Sa wi. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.